Adoro el aire fresco en casa, y por ello invertí en este ventilador de torre, creado para refrescar y dar una brisa agradable donde quiera que esté, gracias a que su asa de transporte lo permite. Ofrece un control táctil por sensor con 3 velocidades, en modo oscilatorio que se adaptan a mi necesidad y una pantalla LED para visualizar la temperatura ambiente con sus configuraciones. Tiene un tanque de agua de 2.74 litros y un recipiente de hielo que proporciona un enfriamiento adicional para más frescura. Y la cosa no termina ahí, pues cuenta con 4 modos de funcionamiento normal, natural, dormir y niño, y un temporizador de 12 horas programable, y es capaz de bajar la temperatura hasta 5 grados. Refresca tu hogar con este producto. Compra tu ventilador Minato con el link que te dejo acá abajo.